حسبنا الله ونعم الوكيل. الوسوسة في الصلاة والقراءة. Шайх, жайна яздинчо боху, шайх Абдул Мухсин Ал-Къасимс. Ламаз тӀехь, Къуръан доьшучу хенахь хьуна шайтӀано деш долу васвас, хьуна цо даг чу туьйсуш долу хӀуманаш, вон хӀуманаш. Ламаз дӀадехча хьуна даг хӀуманаш ма доуьйту цо. Цундела ламаз деш волу стага и дӀатуьйсуш хила веза. Дуьххьара хӀинца хӀун дан деза дуьйцур ду вай. أتى عثمان بن أبي العاص, Ӏусман бин Абил Ӏас веанера, Дела реза хуьлда цунна, إلى النبي, пайхамар волчу, صلى الله عليه وسلم, فقال, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي. Баккъал и шайтӀа суний, ас деш долу ламазанний, ас доьшуш долу Къуръанний юккъе дӀахӀоьттина-кх иза аьлла. Тилла ву-кх цо ша аьлла. فقال النبي, пайхамарс элира боху, صلى الله عليه وسلم: ذاك شيطان يقال له خنزب. Иза шайтӀа ду хьуна, шех олуш долу Хинзаб олуш долу, цӀе йолуш долу. فإذا أحسسته, хьайна хааделча, فتعوذ بالله منه, хьо Деле цунах ларвар дехалахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, алалахь бохург ду иза. واتفل على يسارك ثلاثا, аьрру агӀора кхузза туйнаш толахь. قال, тӀаккха Ӏусманас боху, Дела реза хуьлда цунна: ففعلت ذلك, цо бохург дира ша. فأذهبه الله عني, АллахӀа дӀадаьккхира и шайтӀа суна тӀера боху. ХӀинца хьо ламаз тӀехь волуш хьуна шайтӀа дагадеъча, ламаз тӀехь волуш, аьрру агӀор чин дӀа а витина, аьрру агӀор, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар суннат ду. Делахь а цхьа чӀогӀа шеташ дӀахӀетта деза бохург дац, маьждиг чохь там ма бац, баггахь ту, ту, ту аьлла, аьлча, туй дӀа ца кхоьссича, кхачаме ду цигахь иза. ТӀаккха ламаз тӀехь, ламаз деш волу стаг, Ибн Къаййимс, Дала къинхетам бойла цунна, цуьнан жайна ду-кх Вабилу Сайб аьлла. Оцу Вабилу Сайб аьлла жайни чохь, Вабил дохуш долу догӀа ду. Иштта цӀе йоккху цунна. Цу ламаз деш волу стага, цунна деш долу васвас дечу хенахь виъ тайпана ву боху иза. Цхьа стага, цунна васвас до цо, оцу васвасчуьнца и дагара дӀа а ца дохуш, иштта ойланаш еш, ламаз дӀадолабелча хенахь чекхдаллалц шен васвас деш, шен даг шайтӀа туьйсуш йолу ойланаш еш, цаьрца и ойланаш еш дӀавоьду боху. Цунна ламаз тӀехь цхьа а хӀума хир дац цунна боху. Дина аьлла дӀа ма яздийр ду цо, но цхьа а ял яц цунна боху цо. ШолгӀа волу стага, ламаз тӀехь васвас до цунна, наггахь васвас дича, наггахь до цунна васвас, васвас дан ма динехь, наггахь ойла йо цо, цу васвасца дӀавоьду ойланаш еш, наггахь ойла дӀайоккху цо шен дагахь. Наггахь оцу ойланаш йо цо, наггахь ца йо цо, и ойланаш дӀайоху цо. Оцу стагана цу ламаз тӀехь цо ойла, цо васвас дӀа а даьхна, цо ламаз и ойла яхийтинарг, ойла яхийтина йолу хан ярий, оцу хен чохь ял хир ю цунна, а цо ойланаш дӀаихначу меттехь ял хир яц цунна аьлла. ТӀаккха кхозлагӀа верг ву, ламаз тӀехь шена и ойланаш даг мел, и ламаз гур леччхьана и ойланаш шена шайтӀо, и даг туьйсуш хӀуманаш тӀехь, цунна тӀом беш ву-кх шайтӀа, царна и ойланаш дӀайохуш, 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 дӀайохуш. Цунна ял кхоччуш хир ю, цо и тӀом, цу шайтӀан дуьхьал и латтар бахьана долуш. Хала ма дай и латтар, моральный тӀом бу цигахь дӀабоьдуш. Цунна ял хир ю цунна полностью. ВоьалгӀа верг ву аьлла цо, Ибн Къаййимс, Дала къинхетам бойла цунна, ламаз дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа цунна АллахӀ воцург цхьа а дагахь ца хуьлу цунна, шен ламаз тӀехь хӀора аятехь ойланаш еш, оцу АллахӀе хьаста лууш, оцу доӀанаш: بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим волуш, АллахӀан цӀарца дӀадолу-кх ас, Ар-Рахьман ву-кх, къинхетаме верг ву-кх. Дуьнен чохь бусалба нахах, керста нахах къинхетам беш, Ар-Рахьим, къематдийнахь бусалба нахах бен къинхетам бен боцург ву-кх. الحمد لله رب العالمين. Ша болу хастам АллахӀан бу-кх, Ӏаламаш кхоьллинарш кхобуш волу. مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Къематден Эла ву-кх боху. Иштта ойланаш еш шен ламаз чекхдоккху цо. Оцу стагана ша йолу ял ю цунна. Цунна оцу хийла стага ийман хьаладаьккхина волу стага, цхьа ламаз тӀе цо хьаладаьккхина долу ийман шолгӀа ламаз тӀе кхаччалц шен оцу ийман чохь хуьлу иза. Шен АллахӀ дагахь волуш. Цхьацца нах хуьлу цхьа ламаз цо динчу а, Ӏуьйра ламаз цо дин дийнахь оцу ламазо хьаладаьккхина долу ийман латтош. Цхьацца болу нах хуьлу целый кӀирнах цхьа ламазо ийман хьаладоккхий. Цхьацца болу нах баттанашкахь. Цхьацца болу наха массо а хенахь. Шен дерриг даха АллахӀ хьехош, Дела хьехор тӀехь мотт тӀеда болуш хӀуш бу нах. И бохург дац, царна кхин даг дуьненан уьш ца до, кхин даг ца до, кхин ца къа ца хьарча делахь а, Делан лайш бу уьш, уьш даггахь бен хуьлуш бац.